kedo atum aphan tharli pen kachinglok angton dak department along le long aron re pen kachirai pen kachinglok along kaprek kaprek seme tharlipo pu ke lake Chief Minister arideng pen sitame lake methang si kolom adong si ketok veklo. Lapen abat ke ladak Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang kehai ma sitame lake kachekroi tang alam lo. Voiphit sita pini arni anta dak PGR VGR abang ke lake helo thuving non abang ke. Sita dak la Borlangpher along mate Langpherpi along la Soil Conservation Department along le along kedo atum aphan lapen dak la Borlangpher High School lo ME LP School laso school along le along aron re pen kacherai thip atum aphan anta katharle ta helo lang, ta survey na damde lang, papleng ple lang. Pulotangte non kilik nangle lo yo. Non ka la Karbi Riso Nimso Rong Aje kijutlo pulotangte Model Code of Conduct abang ke kapangdak thiji angring ke theppi lo non abang ke. Athe DC asai hem nong ta lahai hui asai angdeng ke keklem kedam lok non. Prapjin po lake. Lasi kilik aphrang aphrang alanglitum keklemji pu abang ke non abang ke angthek abang ke thengle pin lo. Sitame non apor pinangkok abang ke kapatini pame aphan. Alanglitum keklemji ma keklemkle ma pu laso abang kapatini pame. Charju pame lo, keklem si keklemkle lo. Charju thai avelo pu laso kapatini pameji aphan si non ta laso nikem apor ta kepilo. Laso angbong si non kachari bom BJP asorkar lo, Tuliram Ronghang kachari pon bom asorkar, Himanta Biswa Sarma kachari pon bom asorkar atum non klemkledet pulotangte Karbi Anglong arat atum ke non kedo bom asorkar aphan kekroi nangji mate kachinghon nangji akenang amatsi lake avepin lo lake. Lasi amut pelam puji pu abang ke Borlangpher Soil Conservation lapen school along lele punon lapen along kaprek kaprek PGR VGR punon la katharle mate eviction aphuthak abang ke non kachari bom asorkar abang ke lake Karbi Anglong arat aphan ke lake chongthui pame lo. Lasi non neli kaningje an abang ke neli inut rat chari klem abang pu laso achatai pensi neli ningjelo, laso ajakong pensi neli ningjelo. Sita mo arnisi ke neli inut a-Karbi hala kachesong achatai pen sita neli ningje nangkokpo. Athe kachongthui ke pini Karbi Anglong arat aphan, Karbi aphan si chongthui detlo ke ante. Lasi halaso apor nanghong dinglo neli. Sita non abang ke neli inut rat chari klem abang pu laso ajakong pen sitame neli ningje daklo. Non kachari bom asorkar abang laso Borlangpher Soil Conservation punon, school along le punon, alanglitum katharleji aphan abang non amat abang ke thang angthek ta avedetlo, lapen keklemji angring masi avedetlo. Athon kero klok alam lo, alanglitum methang department dobom along le jongsi cheraikom ekthe putangte longri isi, det isi, khei isi aphan keraikomji pu abang lake helo thupik alam lo lake. Hala nangli methang kedo adim abang che nangtum abang, la department kedo adim abang cheraikomdet tha pu alam lo hedi non alam nangle abang ke. Si hala dak ta keklem aning hang hai, aning hanghe putangte non ilitum along kaprek kaprek adim dolang jo non son pudam lonang Borlangpher school along abang ke dak ke ke-ong-o kali. Ta dak pen tharli un-e pulotangte PGR ason son ke don 2000 do. Ladak nangtum koson tharlipo ke. Athe PGR along tharliji pulotangte komatne aning cherot kut. Khei longri aphan kachematha pame aning aklong aning apok-et pen kamatha atum si klem unchoi lake. Lapu matha phrui phrui la amethang anghoi dui ma bi ma pu aphan matha chor atum ke lake klem un-e lake. Non ta lasi angthek langlo. Si hadak PGR ke aphi alam lo non ladak don 50 don 100 aphan tharli un-e putangte hala PGR ke lake helo pilo. Lasi pu pen neli amut pisi pulo. Ilitum aphan nangkeraikomji, ilitum aphan nangkeraiji pu abang ke lake angring angthek masi avepinlo. Lahelo neli puji ke. Lapen isi alam arju lang. La non latum la council sok ningje ke Karbi Anglong lo develop lo. Plus la kuti eviction ring tu lo. Tangte la school ahem along le ta ki bi atum pacherai det ta kosonsi lasi develop lapen kosonsi la le tok lang tu ko la kita lo tu ya. Education aphuthak ke neli aphrang mane putanglo. Non kikhi bom a-CEM Tuliram Ronghang tame doctorate mate doctor pu laso kehok alo mate laso certificate ke alangli ke la kacharli ahin toklang amo ta pachingthur-olo pu amen pensi kelonglo mati. Lasi neli pulo nangli along ason kaprek amen pen nangli laso doctorate a-degree chodengnon. Seta lo kacharli pachingthur-olo, toklang amo pachingthur-olo pu amen pen chodengri therak duk nelitum ta. Athe chechar ari mati. Ko-an lo chingthur ke. Si neli pulo kedamtang aningkan sitame dak kuti 10 lekai education department pen aphan kapanong atangka school ahum tin along osomar atum kangni laso anghoi aphan kaselamji aphan lapen repairing aphan lapen school ahum tin along osomar atum kapathu a-ok apran kemeji aphan pu kapathu ason amung keronji aphan kuti 10 lekai kapanong atangka do. Halaso atangka ke pu amatsi chodetlo lake. Jasemet laso a Komol Jain atum, laso a Jain, laso a keche atum, latum ta penang atangka chodunlo. Dak komane a-Ronghang atum do, mame atum dak dolang dak. Seta laso atangka pu amat chodetlo. Laso atangka panongdet aphi alo long-iklang abangke klem thailo, ron thailo pusi klanglo, seta neli school kahumri dam ahut abangke osomar abangke tar chilim jam, kopine tarpaulin chilim jamsi ingni phrong. Pulo tangte angthek keklang abangke nangli school aphan ko-anlo kachematha ke, toklang amo aphan nangli ko-anlo kachematha ke pu laso angthek abangsi klangroklo. Duar Amla arlo ta neli humri damphitlo, haladak abangke school ahong pharla, school averanda abangke athengpi thulaplo, halake chek si par tutlok chotlo, tutlok chot. Laso achek lake tutlok asap bak kephrutlo pulo tangte lake osomar aphu aplang si lake kluphin pulo lake. La nangdeng ta do. Lapen along kaprek kaprek damthulo pulo tangte non Torte Apam school along. Torte Apam school along abangke osomar atum laso ke school kacharlidunji aphan langroi hat pon nanglang. Arlengpik. Arlong dong pon loksi itum kap ning. Luthan abang ta langthe aporlo pulo tangte longpen keng-op chephok jok la longpen chithui chen chithui chen si kap ning. La nangdeng. Ladak isi la lakh isi hini adolong kedon lokji aphan pini EM Monsing Timung arideng tangka ave. Tuliram Ronghang kehai along la lakh isi hini kedonji aphan dolong kimji aphan tangka ave. Seta konatne mass joining, konatne kaprek kaprek amei kedengji aphan ke elong long. Elong long amei kebiji aphan latum lakh 15, lakh 20 tangka khorosji aphan abangke lake do. Mei kebi aphan chotlo. Gari reserve po, lun po, kan po, hor ok jun po, tipi phun po, dak pathu kan lo pachikung po la-an verlo. Angthek thangta avelo. Seta lo kacharli avarsai kemesenji aphan la dolong isi don longji aphan tangka alanglilong along ave. Di horbong juni aphan suri phokep suri throkkep tangka do. Ta la dolong don longji aphan abangke laso tangka ave. Jo lason lasi lo kacharli amen pen doctorate a degree kachodeng abangke lake neli abang therak duklo lapen pini hato pen pulo non ta pulo pen ta pupo laso doctorate degree ke neli abang lake kroi masi kroi ilo lake. Lo kacharli amo ahin pen abangke. Court alamthe abangke neli varphit si kangtung. Guwahati High Court alamthe neli varphit si kangtung pu athe abang lalo. Guwahati High Court pen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction a notice mate katharleji aphan laso alam toi kipi along ke Guwahati High Court pen ke chejokdunde. Guwahati High Court pen ke lam ethe ta pupe, la council pen eviction order kipi ke chokche pu ta pupe, chok ta pupe, thang ta pupe, latum chejok chejokdunde. Lapen ethe dothulang, 2011 aningkan Supreme Court pen kapangdak rat alongle pulotangte PGR, VGR pen kachenglok penang an rat alongle pulotangte halaso adim along pen jonghe plang 30 amonit, jonghe ajakong the a politician le cherai pusitame tharle phit nangji pusi Supreme Court pen ke jongdaklo. Lasi halaso order abangke Guwahati High Court lake aman pi pame pu abang chiningjedaklo. Pulotangte non ke Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem nangji abangke eviction klemdam phit an avelo. Dak ke jok aphan ta kaphere katherak kachiri nangji athai masi avepinlo lake. Athe Guwahati High Court pen chejok-un-e, Supreme Court pen chejok-un-e. Lake kaningje tha. Seta non alamthe nangpale abangke ajahak atum abang Guwahati High Court along latum lam pele damrok pu alam lo mati. Lasi ladak ta neli peklar thudakpo, lam kapele dam abangke don 339. 339 petitioners. Lasi halatum aphan Guwahati High Court pu abangke lalo, Karbi Anglong Autonomous Council atum la bang 339 atum aphan non amat abangke nanglitum palom pon vongtha. Athe latum PGR arlo le kedo kali pusi kipu ke. Lasi council pen latum PGR arlo si kedo pu abang laso angthek theklangdet aphi le nangtum tharle non pusi pulo. Seta hala case kepidamde atum aphan ke Guwahati High Court pen chejok-un-e mati. Te don 2000 do, don 2000 pen bang 339 than pet seta dolang jo dak. Di, don 500 pule pudet seta don dak don 550 dolang gente. Halatum aphan kopisi langdinglo ante. Te council pen latong chonghong ma ho. Halatum ta court padam sinang, stay order pachivan sinang pu latlok tong kanghong ma. Lapu ta itum koimi melo non abang ke. Laso angthek abang ta ne non peklardakpo. Biswanath along, Biswanath district along, Bagmari pu along, don 700 lekai hadak aron de pen kedo atum dolo. Latum aphan katharliji aphan government pen, sorkar pen order pi-etlo. Laso order pidet aphi don 70 lekai atum abang High Court along case pi-am choklo, amat stay order chevandetlo. Amat sorkar pilo klem ke, la don 70 atum aphan pelom vong mat akaprek an tharle thailo. Ante Karbi Anglong arlo pi apot lason klemkledet ke. Stay order kedo atum aphan palom vong oi. Stay order kapi atum dolang ke dak, pi apotlo tharleledet ke. Lasi ladak ke klardaklo, chithinglorlo lake. Asap aketer ta chithinglorlo, chechardaklo, aklong chechar-etlo lake. Dak Karbi Anglong Autonomous Council atum tharle ingtungte. Kopi apotlo pulo tangte, ha High Command pen, ha Amit Shah pen kechenglok, a Rajnath Singh pen kechenglok, Himanta Biswa Sarma pen kechenglok, dak eviction paklem ingtungte. Eviction kepaklem kangtungte athe abang lalo, dak eviction keklemlo pulo tangte non assembly election aphan abang ke alanglitum kesung katora dokokpo, athe vote bank ke dak henlo. Jo, laso apot pen amatsi alanglitum abang ke eviction abang ke klem ingtungtedet lapen klem haihedet pusi neli ahin pen klardak pensi lake jongkloklo. Assam government pen, lapen council pen non kata Omni apharman. Nanglitum pen talks ke Hala ingdeng isi, ingdeng isi abang ke Assam Sorkar, Karbi Anglong Autonomous Council lapen kachesong atum chetongchom di kedamtang aningkan Matijong achiklo 26 Guwahati along, Guwahati rongsopi along chingkilo. Laso aphi 29 Karbi Anglong Autonomous Council lapen kachesong abangphu atum chetongchom chingkilo 29 arni. La ingdeng hini, ingdeng isi lo. La chekroi thai pen aphi pini arni an kanghong abang ke thang angthek ta avedetlo, kachesong angthek ta ave thang, jek thang, katharli angthek ta ave, katharliji aphan aning kehang angthek ta ave thang ta avedetlo. Lapen non laso aphi abang ke ingdeng hini second round kachingki doji pulo, seta laso alamthe ta non anta avedetlo. Lapen non ke nanghang ta ale avelo. Non nanghang pijoipo non ke. Non nanghang seta pu kilik tebok hetlo jo. Bisar alam penap nanghangdetpo, penap chetok kutkutpo. Mantulo klempo ke. Lasi klemklelo lake chithinglorlo lake klardaklo. Lasi amutpi alamlo lake jonghele chingki chethan jonghele charju thomkep seta nangkacheli ke non kacharibom laso a BJP asorkar, non Tuliram Ronghang kachari asorkar, Himanta Biswa Sarma kachari asorkar ke non kilik aphrang ke eviction klemlangpo abang ke angthek ke avepinlo. Ta nikep apor pi abang ke lake rat aphan ansose kapeklar thudakji aphan. Ilitum ke jo la-an apor ta pi-etlo seta la-an apor pithudet seta alanglitum keklemji angthek ta chepeklang thuthedetlo. Lasi non ke ilitum apor pite klemlang ma latum pu kacharjuji athai avelo pu laso kapeklardakji aphan la nikep ta kehotlo. Lahelo alamthe abang ke. Ke-ongdung Karbi Anglong arat atum abang ke nangliphan, MLA kilik lo bang ka pudak ki pula to nangli kehang atum to nangliphan, nangli MLA kilik itu to dia aphan kehang to. O neli abang ke aphrang mate chipulo MLA kilik along chepatedunji aphan abang ke neli jongjung abang ke lake ning kehang ke dolo. Lake pini penap alam kalilo. Laso aphrang ta ningjelo. Neli hadak kilik chepatedun pen, chepahaidun pen, Karbi Anglong arat apharman, assembly arlo sitame sorkar aphan ke lam ethe theni ke neli ahin pen ta ingdoidun thekji mene pusi neli laso kamatha dolo lapen neli lake kachesik ning kehang ke dolo, lahelo, ladak alam ke. O, labang non amat ke lam chihuri sai ason mandetlo, controversial a topic mandetlo, lasi neli laso alam ke abang ansose pathengtungtelo, lasi neli dak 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 pu abang ta jongtungtelo, seta neli rat apharman karjapdunji aphan ning hanglo, lahelo neli ahin pen jongji abang ke. Asong atum aphan ke dak Congress atum ta ningkan 15 latum aphan chongmat detlo, latum si hemprek aphuthak ta nangtum tok tok, latum non abang ke ako alliance si nangtum latum, latum ke alliance along nangtum ta chedondun pame. Neli laso aphuthak ta, alliance aphuthak ta neli lamthe chipipelo athe, la non ma chehang jolo, chihuri sai alam mandetlo, lasi laso aphuthak ta neli ahin pen lamthe non mat paklangklelo. Mo si me muchot apor, ingsam muchot apor ansi neli lamthe chipipo, lahelo. Dan step lo tangte, athema ticket ke non, J I Kathar sir pu abang ticket thoma, LA amen pangdak ponlo. Alang aning kehang mate, kachemang don mate, sitame kachethak dokokpo alliance lo tangte lasi. Ake-ong nai pusitame hini basi longchok. Lasi lapu tangte nanglitum along pen, den. Tame neli ason kaprek, kopisi kematha ma, kopisi klemji ma non amat ke neli ahin pen thangta pangdang ingtungtelang, ningje ingtungtelang, sitame neli ning kehang abang lalo, ingsamjin te, lapen non kedobom asorkar atum, dei, non kedobom asorkar atum aphan abang jasemet pet abang ke rat abang ke lake khinde nangpo. Kakhinde nangji athe ta non het atum charju-etlo, rat akemang, rat akar-i aphuthak keklemji aning hanghedet lapen rat aphan aphong aphong kachechak dak chetong chom chetong chom kachingki chekroidet. Alu chetokjir chetokjir apian ta alangtum klemkledet, lasi laso chethan aling sita non kacharibom asorkar, non kangnibom ang jakong along kedo atum aphan ke rat ke lake kroinolo, non pen ta lake chesikbom choklo. Mo komat aphansi piji ma pipe ma abang ke mo aso apor ta nanglethupo, la abang ke masi thurji ma thurthe ma laso apor ta nanglepo. Sita non pen kachesik nangji abang ke non jakong along kedobom atum, laso a BJP, laso sorkar aphan ke lake rat ke lake kroinolo lake. Lahelo. Politician lo ke mati dei, politician lo lapen non sorkar along charibom ingnibom abang lo. Alangli methang anghoi hirthedet na pu kachematha ke lake doveklo. Sitame alangli khei aphansi chepathe, longri aphansi chepathe pu asonte alangli laso angthek abang ke, mondir along katharli damji pu ahut abang ke aphrang arjap ham hedei pulo he. Dei, sitame akhei aphan chetene bupsi alangli abang ke mondir aphan katharli damji pu ahut abang ke aphrang arjap tan, arjap hamlo. Ladak Volongkom Aji along Irrigation Department alongle katharli plengplelang pusi alangli ke kaningje thu nangji. Katharli papleng nangji pusi ningje nangji. Seta non nangkeklem unthu abang ke la bang dak katharliji atum kachesik ahut alangli abang ke arjap dunthu ham. Pulo tangte dak amutpi nangkeklang abang ke alangli methang anghoi abang thirbom te choklo, alangli avote abang ke, kaya ateng epeng vet dolo te choklo, seta longri abang ke virdetlo te choklo pu abang si alangli matharong. Lapen dak kipu ingtung abang lahelo. Laso amondir alamthe abang ke Karbi Anglong arat chini pame nang, mondir aphan komatne, mondir kardom atum dokok tahai, itum Karbi angbong lapen itum Inglong arat angbong ta. Seta lake hala mondir aphan jonglor le laphan tharli nangji pu alam kali. He alam kele abang ke hala kaprek kaprek kardom adim. Dei church pen kechenglok, namghor pen kechenglok, Rongker karkli adim pen chenglok, lahai tharli-etlo pulo tangte, kopine ison palom vonglo pulo tangte lake lam kedovek pu lake. Hala eviction alam chethan thepin seta lake lam kedo pu lake. Lasi dhorom pen abang ke dak pathu-i nangne, dhorom along abang ke keklem pachetang nangji, dak pacheton nangji, pachingbar nangji. Kali pu tangte lake methang si lam kechuri. Lasi non laso mondir pen lam ke kevang an ke lake Madhuram Lekthe kehai si lake lam ke kechurilo pusi nelitum ahin pen pupo lapen eviction mate Karbi arat akar-i laso akemang ke Madhuram Lekthe kehai si lake kekham kedunlo pusi nelitum ahin pen pu nangkoklo. Lapen non ta klardak pen ningjelo, Volongkom Aji irrigation along lelong katharli ke lake plengplelang lapen lake tharli phuiphui dak ke ning kangsam, ining kedengji kekroiji alam ke thangnat ta non amat ke avelang pusi nelitum klardak pen pudun. Kalang, RSS kapathe angthek pu lake klangdaklo, athe Madhuram Lekthe kehai alangli methang masi lake RSS klembang pinak lapen BJP asong amatsi lake RSS alongsi kecharchak, daksi archak enbom. Pulotangte jasemet ke neli pu ingtungte seta jasemet ke mondir lapen la jasemet la Hindu aphan pathe chot. Kaprek atum aphan abang ke khinde nangji pu laso akamatha thedung do latum ke. Dhorom kephlak thedung do. Lasi halaso akephlak kapathe laso RSS aphansi non abang ke kacharchak thulo Madhuram Lekthe ta. Athe ke BJP asong along abang ke RSS aphan chiki ke pulotangte ticket kelong ke sungkrung pu laso abang ke atomon kejap pame. Lasi anuttin ta komat mat man la BJP pen ticket kehang atum kangtung atum an ke kaita RSS aphan ke chiklo ejon jonni ver aphan seta laso hapen benglong ke kachi-i dunji aphan ke latum sunung tu kuti. Athe ke RSS along sununtuklo pulo tangte, alanglitum abangke ticket kelongji angring abang batchet titi. Lasi laso hap pen benglong lapen laso akai bong kaparting dunji aphan latum klemdet titi. Chiklo ejon vet aphan sita. Yeah.